per les branques de l'ombú. En la vida havia vist un arbre tan pelat. No el vaig veure aquest estiu quan anir de nit al jardí. Tampoc no el viu durant els viatges que hi vinc fent els darrers anys, 5. I això que, quan vaig amb la meua filla, ella sempre enfila cap al nord, allà, al fons, on els entranyables gats comuns europeus més abunden. L'altra tarda de tardor, però, s'aparegué de sobte davant meu, entre l'umbracle i la tàpia que dona al riu. Ui pres m'acoste, fascinat, com quan un és espontàniament atret, malgrat un mateix. Diverses branques semblen podades, i no en té cap fulla poruga. Serà mort. Cada comarca en la tierra tiene un rasgo prominente. El Brasil su sol ardiente, mina de plata el Perú, Montevideo su cerro, Buenos Aires patria hermosa, tiene la pampa grandiosa. La pampa tiene el ombú. Ombú, Filotaca dioica, L. Originari d'Amèrica del Sud, Argentina, on l'anomenen àrbol de la buena sombra. Es planta a les places dels pobles de Sud-amèrica i al seu voltant, aprofitant la seua ombra, la gent forma tertúlies asseguda sobre les seues prominents arrels. Penetrat em quede, absort, com quan un està totalment en l'objecte. Al text hi ha un fons cívic, càlid i fresc alhora. Està sobretot el contrast, bella ombra desfullada. I a més... No sé si alguna vez les ha pasado a ustedes, pero el jardín botánico tiene una agradable propensión a los sueños, a que los insectos suban por las piernas y la melancolía baje por los brazos, hasta que uno cierra los puños y la atrapa. Después de todo, el secreto está en mirar hacia arriba y ver cómo las nubes se disputan las copas y cómo los nidos se disputan los pájaros. No sé si alguna vez les ha pasado a ustedes. Pero las parejas que huyen al botánico, ya desciendan de un taxi o bajen de una nube, hablan, por lo común, de temas importantes. Y se miran fanáticamente a los ojos, como si el amor fuera un brevísimo túnel y pudieran contemplarse por dentro de ese amor. Aquellos, por ejemplo, a la izquierda del roble, también podría llamarle almendro o araucaria, gracias a mis lagunas sobre pan y linneo. Hablan. Y por lo visto las palabras se quedan conmovidas a mirarlo, porque hasta mí no llegan ni siquiera los ecos. No sé si alguna vez les ha pasado a ustedes, pero es lindísimo imaginar que dicen:
sobre todo si él muerde una ramita y ella deja un zapato sobre el césped, sobre todo si él tiene los huesos tristes y ella quiere sonreír pero no puede. Para mí, que el muchacho está diciendo lo que se dice a veces en el jardín botánico. D'ací no res vindrà la primavera, amb la seua llum, clic de l'instint i les consciències, amb les seues pluges, alleujament de la sequera. Que bonica estàs. T'estime. Volen fer un hotel així tocant. 3 eren, 3. Juan, Perico i Andrés. Juan i Perico se n'anaren. Qui queda? Mestre, l'amo de l'Expotel, que encara intenta pegar-li una ganivetada a la cara de València. Dóna'm la mà. Tu estàs amb mi. Tota la gent està en contra. No ho hem de consentir. Amor meu, han tallat l'ombú. Semblava mort de tristor. Menys mal que t'estime. No sé si alguna vez les ha pasado a ustedes, pero el jardín botánico es un parque dormido que solo se despierta con la lluvia. Ahora la última nube ha resuelto quedarse y nos está mojando, como alegres mendigos. El secreto está en correr con precauciones, a fin de no matar ningún escarabajo y no pisar los hongos que aprovechan para nacer desesperadamente. Sin prevenciones doy la vuelta y siguen aquellos dos, a la izquierda del roble, eternos y escondidos en la lluvia, diciendo quién sabe qué silencios. No sé si alguna vez les ha pasado a ustedes, pero cuando la lluvia cae sobre el jardín botánico, aquí solo se quedan los fantasmas. Ustedes pueden irse. Yo me quedo. Contestó aquella, toda terráquea ella. Hecho un tronco, respondióle el bosque con voz de hongo. Y de pronto un helecho ronco, que no tonto, nos gritó alegre sus esporas. Alegre, digo, alegre estaba. ¿Por qué motivo? De que no pasaran a materializar un estropicio destrozando paisaje y miradas. Porque la ciudad no lo quiso. Alegre de que el botánico se expanda.
assumiràs la veu d'un arbre i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. Ahora sí que te tengo que hablar.